السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. معكم قناة أم يقين غوليزان. مرحبا بالجميع. اليوم إن شاء الله نديرو اختبار للسنة الثانية متوسط. دونك تبعوا معايا نقراو النص، الرابط تلقاوه في صندوق الوصف باش تحملوا الموضوع. نقراو النص والأسئلة ومن بعد نشوفوا الأجوبة إن شاء الله مع بعض. La Belle et la Bête. Il était une fois un riche marchand qui devait faire un long voyage. Il demanda à ses trois filles quel cadeau elles désiraient recevoir. L'aînée demanda une robe, la cadette un bijou, la plus jeune, la belle, dit « Je voudrais une rose ». Il acheta une belle robe pour l'aînée et un bracelet d'or pour la seconde. Il oublia la rose de la belle. Il s'en souvint par hasard quand, côtoyant un jardin, il aperçut à travers la clôture d'un château des roses merveilleuses. Passant la main à travers les barreaux, il cueillit une rose. « Comment oses-tu » cria le monstre. « Comment oses-tu voler le rosier auquel je tiens plus qu'à la vie? Ta punition sera la mort. » Donc هذا النص تاعنا اللي هو le conte bien sûr. غادي نشوفوا دروك الأسئلة مع بعض. Compréhension de l'écrit. Cite trois personnages de ce conte. نخرجوا 3 شخصيات من هاد القصة. Complète le tableau suivant à partir du texte. Où, quand. Où قلنا اللي تعطينا المكان و quand تعطينا الزمن. Relève du texte le contraire de l'aide. Réponds par vrai ou faux. صحيح أو خطأ. La belle est la plus âgée des filles du marchand. Le marchand oublia la robe de la belle. Le marchand risqua la mort en volant la rose de la bête. هنا نشوف وينها جملة نقارن مع الجملة تاع النص ونشوف اسكو vrai ou faux. Souligne d'un trait l'adjectif qualificatif et de 2 traits le complément du nom dans les phrases suivantes. Les belles filles du marchand étaient impatientes. Le marchand vola la rose du monstre عفوا. نحوسوا على l'adjectif je souligne d'un trait نسطر عليه بخط واحد وخطين le complément du nom. 6. Mets les verbes entre parenthèses au passé simple. Les filles du marchand essayaient de sauver leur père. La bête rugit en voyant le marchand cueillir la rose. Le monstre regardait longuement le marchand. نشوفوا les verbes تاوعي est-ce que premier groupe ou le deuxième groupe ونشوف le passé simple واش هي la terminaison تاعو. 7. La fille du marchand était belle, intelligente, active et toujours souriante. Réécris la phrase ci-dessus en commençant par le fils. هي بدات بلا في رجعها لي le fils. Donc كيش واش نبدل واش نخلي. La production écrite met en ordre les événements de ce conte. تكتب هنا la situation initiale وهنا la suite des événements. Mais elle s'enfuit avant minuit et alla au palais du prince. Un jour, elle s'habilla comme une princesse. Ensuite, la fille dansa avec lui. Autrefois, Cendrillon vivait dans une maison. Donc, هنا نخرج la situation initiale, déroulement des événements, حتى نكمل le conte تاعي. روحوا دروك ديروا بوز، روحوا لصندوق الوصف، حلوا الرابط باش تخرجوا الموضوع، حلوه ومن بعد تشوفوا لي ريبونس. Alors, le conte تاعنا سموه La Belle et la Bête. هذا لو كان تسقسوا الامهات تاعكم تفرجناه مسلسل. داكوغ. هنا كان ان ريش مارشون تاجر غني كان رايح رحله، قال لبناته الثلاثه واش خصكم كوم هديه. الكبيره قالت له اون روب، الوسطانيه قالت له ان بيجو، والصغيره كاع قالت له خصني ورده. دونك هو شرا لا روب وشرا لو بيجو بصح نسى لا روز. من بعد يتمشى تلقى ان جاردان تاع ان شاتو، دخل يده ما بين لي باغو ودا اون روز. لو مونستر il a crié صرخ وقال له كيفاش تجرأت وديت لي لي روز اللي يعني نحبهم اكثر من اي حاجه في هذه الحياه. دونك لا بونيسيون تاعك غادي تموت. نروحوا نشوفوا لي ريبونس. Cite 3 personnages de ce conte. عندنا le riche marchand، التاجر الغني، le riche marchand. عندنا ces 3 filles, les 3 filles. وعندنا le monstre. Voilà, هادو les 3 personnages اللي كاين في le conte. Le tableau تاعي غادي نكمله où نقولوا un château.
ولا le jardin d'un château. quand متى كاين اساتذه اللي قالوا لكم كتبوا باللي لو باسي، لازم نتبع الاستاذ تاعي في القسم واش قال لي، ولا نكتب il était une fois. هنا هادو الزوج يعطوني الزمن تاعي تاع القصه، il était une fois ولا باسي. انت تبع الاستاذ واش قال لك في القسم ديال. لاد يعني غير جميله، العكس تاعها سي بيل، ولاد راها في الفيمينا، دونك العكس تاعها ادجيكتيف صفه في الفيمينا لازم نصيب ادجيكتيف في الفيمينا. نروحو نشوفو vrai ou faux. La belle est la plus âgée des filles du marchand. هما قالوا la plus jeune la belle هي الصغيره، دونك هنا faux، نكتب faux. Le marchand oublia la robe de la belle. La belle قالت له je veux une rose. هو il oublia la rose. Donc هنا تاني c'est faux. Le marchand risqua la mort en volant la rose de la bête. هنا قال له ta punition sera la mort. Donc هنا vrai. Voilà. نروحو l'adjectif qualificatif اللي هو الصفة. الصفة قلنا دائما تجي قبل أو بعد الاسم، بصح الكومبليمون دو نون مكمل الاسم قلنا دائما يجي بعد الاسم، ونلقاو لي بروبوزيسيون ا دو بور سون ان، نلقى او de la du de l'apostrophe. قلنا هادو اللي نلقاهم دي بروبوزيسيون باش نصيبو مكمل الاسم. Les belles filles du marchand étaient impatientes. Belle, c'est un adjectif qualificatif. قال لي souligne d'un trait. Impatiente, c'est un adjectif qualificatif. هذا راه جاي مباشرة قبل الاسم اللي فين نعيطوا له épithète. وهذا بينه وبين الاسم كاين le verbe d'état être à l'imparfait. Donc c'est un adjectif attribut. Complément du nom. Les belles filles ننجم نقول les belles filles étaient impatientes، بصح انا بغيت نعطي معنى اكثر لو نون في قلت du marchand. وينهم البنات؟ du marchand. دونك هذا كومبليمون du nom، عندنا du والاسم du marchand. Le marchand vola la rose du monstre. هنا ما عندناش صفه لو marchand، وعندنا لا روز، ما قال لا بيل لا روز لا روج لا والو. لو مارشون ما عطاناش كومبليمون ادجيكتيف، بصح عطانا كومبليمون دو نون دو مونستر. قال لا روز، نجم نقول لو مارشون فولا لا روز ونحبس، بصح انا بغيت نكمل معنى لا روز اي روز اللي هي دو مونستر. عندنا بريبوزيسيون دو avec le nom monstre، دونك هذا c'est un complément du nom سطرنا عليه بسطرين. نروحو نشوفو لو باسي سامبل. لو باسي سامبل premier groupe قلنا يكمل AIASA AMES ATES et ERENT. Deuxième groupe قلنا ISISIT IMES ITES IRENT. هنا essayer c'est un verbe du premier groupe. واش ندير؟ la première des choses الخطوة الأولى نكتب الجذر بلا ER، من بعد نروح نشوف le sujet. Les filles du marchand هما elle avec S. Elle avec S ندير ERENT. Essayèrent de sauver leur père. La bête rugir هذا يكمل بالإر، c'est un verbe du deuxième groupe. الخطوة الأولى نكتب الفعل بدون لا تيرمينيزون تاع الانفينيتيف، نروح نشوف لو سوجي اللي هي elle. هنا عندي IT rugit. Le monstre regardez. Regardez c'est un verbe du premier groupe. نكتب le radical ومن بعد نروح نشوف le monstre اللي هو il وندير a. طبعا نكون حافظ لي تيرمينيزون تاوعي، لا ما كنتش حافظ ما نقدرش نخدم صح. La fille du marchand, le fils du marchand. هذا مكمل le complément du nom دي هنايا. Le complément du nom قلنا il s'accorde pas avec le sujet avec le nom. ماشي la fille du marchand ولا le fils du marchand، لا هذا complément du nom ما يروحش ما يديرش زعما المؤنث والجمع وكاع. ça y est la fille du marchand نكملو était.
لو فيرب ما يتبدلش من الماسكولين فيمينين ما يتبدلش الا تعرفوا تقولوا إلو ال اي إلو ال اي تي إلو ال افي دونك إلو ال فيمينين ماسكولين كيف كيف دونك بيل واش تولي في الماسكولين تولي بو انتيليجون تتكمل بالاو نقلع نحذف لا تيرمينيزون تاع لو فيمينين نقلع الاو اكتيف يكمل بالفي او في الماسكولين يولي اكتيف الاف في الفيمينين يرجع في او يعني عندي في او نرجعها اف اي توجور هادو سي دي مو انفاريابل ça veut dire عمرهم ما يتحولوا في الماسكولين ولا فيمينين ولا بلوريال ولا سينغولير سوريونت تكمل بالاو نحذف الاو تاع الفيمينين نقطه très bien دروك نروحو نشوفو لا برودكسيون écrite تاعنا Donc, la situation initiale تاعي تبدا بune formule d'ouverture. قلنا il était une fois, il y a bien longtemps, autrefois. Donc, نكتب هنا autrefois. Cendrillon, c'est majuscule parce que c'est un nom propre. Cendrillon vivait dans une maison. Point. Un jour, هذا l'élément perturbateur اللي يبدا به le déroulement des événements. Elle s'habilla comme une princesse et alla لبست كيما الأميرة et alla au palais du prince. Ensuite, la fille dansa avec lui. Mais, t'attendez la fin, mais elle s'enfuit, avant minuit. Point. Voilà. Autrefois, Cendrillon vivait dans une maison. Un jour, elle s'habilla comme une princesse. إلا لاحظتوا باللي الأفعال هنا الفعل في la situation initiale راه في l'imparfait بصح هنا في الديroulement des événements راه في le passé simple. S'habilla comme une princesse et alla au palais du prince. Ensuite, la fille dansa avec lui, mais elle s'enfuit avant minuit. Donc, هذه هنا قالوا لنا رتبوا ينجم يقول لك يعطيك سيتواسيون انيسيال ويقول لك اكتب لا سويت دي زيفينمون تاع سندريون تقدر تكتب هذه عادي داكوغ تقدر هذه تكتبها القصه تاع سندريون الا قال لك اكتبوها تري بيان دونك وصلنا لنهايه الفيديو الى عجبتكم ما تنساوش لايكي بارطاجي اي ابوني